O le faitauina o le awhionga pa ia le atua. I le whenga inga fōu. Le tusi o mareko lona mta upo eiva. O le liliu e seina o Yesu. O le tangata na ulu tinuina e te moni o whaamalaoloina. O whetalai ane fōi o ia ia te ilatou. E moni o ti whai atu ia te otou. O lo tutu mai nisi i nei. E le o ia te ilatou le oti. Se ia latou wa ia le malo o le atua o na o mai ma le mana. Ua mawai aso i ono. O na o ai leo Yesu ma Peteru ma Iakopo ma Ioani. Ua ia awae ia te ilatou i le maunga mauluna. Ua na o ilatou lava. O na liua lea o ia i o latou luma. Ua pupulo na ofu. Ua matua pae lava pei o le kiona. E lea i fo isi tangata ta ofu le laulangi na te mawhaiona wha sina wha pēnā. Ua whaali mai fo ia te ilatou o Elia ma Mose. Ua whitauta la i ilatou ma Yesu. O na whai mai leo Peteru ia Yesu. Ua whapea mai. Rapie. E le leina tātou no nofo i nei se i mātou whai fo ini whale apitanga se tolu. O le tasi mo oe. O le tasi mo Mose. O le tasi mo Elia. Awa ua ia le iloa se upo e whai atu. Ina ua matautia i latou. Ua o mai fo i le au o ufitia ai i latou. O na tūlei mai leo le si ufufonga mai le au. Ua whapea mai. O lo watali i pele le nā. I nā whaalonga ia o tō i a te ia. O na whaafua se i leo na wapa ai solo i latou. Ua le tō i loa se tasi. Ua na o Yesu lava mai i latou. Ua o ifo i latou i le maunga. O na wawawa tu lea o ia te i latou. Ni i latou ta watu i se tasi o mea sa latou wa aia. Se ia tu mai lea tali o tangata na ie woti. O na latou ta hofia i lea upu. Me fesu e ai. Pe se a le toi tu mai na ie woti. O na latou fisili lea te ia. Ua whapea mai. Se a le mea whai mai ai le autusi upu. E ao o na mua isau o Elia. O na tali atu lea o ia. Ua whapea atu ia te i latou. E loa isau lava Elia. Ma toi fuatai mea uma. Peo na tūsia fo i lea tali o tangata. E ti ngā oia i mea tele. E inosia fo i oia. Ha o te whai atu ia te otou. Ua mawai o na sau o Elia. Ua latou whai fo ia te ia mea uma na latou loto iai. Peo na tūsia ia te ia. Ua o atu ia i lea uso. O na sila atu lei le moto tangata e te otele. Ua vangaia i latou. Ma le autusi upu. Ua fisirisili ia te i latou. Ua iloa o ia le moto tangata uma. O na tau whai ofo loa lea o i latou. O latou tau fituli mai. Ma whialofani mai ia. Ua fisili foi o ia i le autusi upu. Pese ase mea tau te fisili ai ia te i latou. O na tali mai lea o lea tasi o le moto tangata. Ua whaapea mai. Lea o a oe. Ua au mai ia te oe lo ua tali i ua iai lea nganga ngungu. So o se mea pu e ai ia te ia. O na lafotu ai lea ia te ia. Ua whaa wale ngutu. Ua lili waua na nifo. Ua tino vale ai foi o ia. Ua uma foi o na o whai atu i o soo. Ina ia latou tu lia o ia. A ua le mawhaia i latou. O na tali atu lea o ia te ia. Ua whaapea atu. Le tupulanga le whaatua tu wai. Tātou te iai ma o tau se ia awhia. O te whaapale ia te o tau se ia awhia. Ina au mai ia o ia te a. O na latou au mai lea o ia te ia. Wana i loa o ia. O na whaatawhiti loa lea ia te ia lea nganga. I le ua pa u ia le ele. O na taafilifili ai lea o ia. Ma whawala na ngutu. O na fisili atu lea o ia e lona tama. Talo mai ana whea. O na o le nā mea ia te ia. Ua whai mai o ia. Talo ino tamai titi. Ua lafo so'ofoi o ia te ia le afi. A toa ma le vai. Ina ia whana wai o ia. Ai peita ai.
ai se mea te mawhaia, ia e alofa mai a te i mātou, ma ia e fsosoani mai a te i mātou. Ona whitalai atu leo Iesu i a te ia, a whaiwa e mawhaia o na whaatuatua, e mawhaia mea o malava i le whaatuatua. Ona alanga loa leo le tamao le tama, wa whai mai ma le tangi. Lea li ie, wa o whaatuatua, ia e fsosoani i loo le whaatuatua. Wa silafia Iesu, wa tau fituli mai le motu tangata. Ona vavao atu lea o ia le anganga leanga, o whaape atu ia te ia. O oe nā, le anganga ngongu, mali tutuli, o te whai atu lava ia te oe, i nā e alu i whafo ia te ia. Au o fo e te toi alu i te tonu ia te ia. Ona alanga leo le anganga, ma whaata fiti tele ia te ia, ona alu le whafo. Ona li ua leo o ia peisea i woti. Ona whai mai e leo tangata e to tele, o oti lava ia. A o Iesu, o tango ifo ia lona lima, ma whaatu ia te ia, ona tu lai leo ia. O maliwani Iesu le fale, ona fasili lea o na soo ia te ia, ina ua nao i nato. Se ale mea na mato le mawhai e antu lia o ia. Ona fitalai atu lea o ia te ilato. Wa nao le tatalo ma le anapongi e mawhai ai o nao ese o mea whapena. Wa tu ua foi o la tau le nā mea, wa hoi ani ka le laia. O lona finangalo foi ina ia le iloa o ia se tasi. A wā ia awa atu i on soo, wa fetala i atu ia te ilato. Wa tui nā atu le atali o tangata, i limo o tangata. La tau te fasio ti foi ia te ia, a uma foi ana fasia o ia. E toe tu mai o ia e le asu tolu. Hau i la tau wa le iloa lea upu. Wa matatau fo i fasili ia te ia. Wo o ia i kapa Naomi, sa i le fale. Ona fasili lea o ia te i la tau. Pese ana o tau fifina wa ia i le ala. Hau i la tau wa whaalolongo. Au asa la tau fifina wa i le ala. Po o aiso la tau e sili. Wa nofo ia i lalo. Ona mala awa tu lea o le toa tino ngafulu man to olua. O fetala i atu ia te i la tau. A whai e fia mua se tasi. E avea o ia ma muli tangata uma. Ma au auna tangata uma. Ona tango lea o ia le tamai titi. Wa whaatu ia te ia i o la tau luma. Wana si itia o ia i ona lima. Ona fetala i atu lea ia te i la tau. Ai se talia le tamai titi. Whape nei lo nei mua. Ua talia e ia wa. Ai se talia au. Ele o wa o ia talia. A o ia na au ina mai au. Ona whai mai leo Ioane ia te ia. O whaapea mai. Lea o a oe. Na mātou i loa le tasi ua tutuli te moni lo suafa. Ua ia le muli mai ia te i tātou. Na mātou wau ia o ia. Aua ua ia le muli mai ia te i tātou. A ua whetala i atu Iesu. Awa e wau ia o ia. Awa e le aise tangata na te whaia se wāwenga i loo nei ngoa. Na te mawhaia o na mawe tautala i se upuleanga ia te au. Awa foi o le au ese ia te i a tātou. E au whaatasi lea mai tātou. O se na te awatua foi se ipu vai ia te o tō i loo nei ngoa. Awa o ke riso o tō. E moni o te whai atu ia te o tō. E le mai mau ia te ia lona taui. Ai se na te whaatau sua ina se tasi o i lātou nei i whaatau waa. O e whaatuatua mai ia te au. E le ia te ia pe ana no tia se maaolo i lona ua. Ma lafo ina o ia moana. A whaatau sua ina foi oe. E lou lima. I nātu e se ia. E le leo na e sao le ola. A ua e lima mutu. Ai leanga o na lima lua. Ai alu i kena. I le afi e le mawhai on tineia. O iai e le mamate o lato wilo. E le tineia fo i le afi. A whaatau sua ina fo i oe e lo vai. I nātu e se ia. E le leina e sao le ola ua pipili. Ai leanga o na lua ni vai. Ai lafua ina oe i kena. O le afi e le mawhai on tineia. O iai e le mamate o lato wilo. E le tineia fo i le afi. A whaatau sua ina fo i oe lo mata i nā sali e se ia.
E le leina e sau le malo le atua ma le mata e tasi. Ai le anga o na lafo ina oe mau mata i lua i le afi o kena. O iai e le mamate o lato wilo. E le tine ia fo i le afi. Awa e taitasi uma ma faa masi maina le afi. Taitasi fo i taulanga uma ma faa masi maina le masima. Le mea le le masima. Ai a fai e maangalo le masima. Si ase mea to te faa mai ai. Ia iati o tau le masima. Ma ia fifi le mu o tau. Iati o tau. O le faitawina o le hawhionga pa ia le atua. I le whengeng fōu. Mai le tusi o mareko lona mata o pusfulu. E sā, ona ale i o le hawa. O le alofo Yesu i tamaiti. O le whaalavelave o le oa. Wa tūlai o ia nei lea mea. Wa o atu i le lau ele o Iutaia i tala atu o Yoritana. Ona toi whaapotopoto mai lea o le motu tangata i a te ia. Wana toi a o atu fo i a te i lato. Whaapeo na masani e. Wa mai wharasaio. Wa fisili i a te ia. O tofo i a te ia. E te tau ea ina whaatea e tania la nāwa. Wana tali atu ai lea o ia i a te i lato. Wa whaapea atu. Se ale mea wa polo a iai mose i a te oto. Wana whai mai ai leo i lato. Na tuu mai a mose i a te i mato. Ia mato tu sia se tu si ale. Ma whaatea i a te ia. Wana tali atu leo Yesu. Wa whaapea atu i a te i lato. Ona ole maaao o tō luto. Na ia tusi atu waile nā polo inga i a te oto. Ai peita i talo le amatanga o mea na whaia. Na whaia i la ua e le atua. O le tane, mali fafini. O le mea le tu ua ai e le tane lona tamaa malona tina. Ai whaatasi malana wā. O na avea leo i la ua matino e tasi. O lea e le to lua ai la ua. Ai peita i watino e tasi. O le nei, we wa whaatasia e le atua. Aua le whaate ese ina e stangata. Wa toi fisili ane o na soo i a teia. I le nā mea le whale. O na whitalai atu ai lea o ia i a te ilato. Ai se whaatea i lana wā. Ai whai a wā i le tasi. Ua muli lua o ia e anga leanga atu ai i a teia. A whai fo i a whaatea i le whawhine lana tani. Ai whai maa wā se tasi. Ua muli lua o ia. Na lato au mai leo le tamaititi i a teia. Ina ia paaiani o ia i a te ilato. A ua wawau atu le au soo i e na au maia. A ua sila fia Yesu. Ona ti ngai leo lona finangalo. Ona whetalai atu fo i a te ilato. I nātu mai i o tamaiti e o mai i a te. Aua le wawau i a te ilato. Aua e whaapeo i lato nei. O he o le malo o le atua. E moni, o te whai atu i a te oto. Ai se le talia le malo le atua whaapeo se tamaititi. E le saulawa ia i ai. O ne si itia lea e ia o i lato o iona lima. O whaahe e fo iona a au i lunga i a te i lato. Ma whaamanuia i a te i lato. O maliu wane ia le ana. O na momoe mai ai lea o le tasi. O to otule i a te ia. Ma fisili mai i a te ia. Lea awa o le ie. Se a se mea o te whaia. Ina ia o mau ai le ola e whaavavau. A ua whetala i atu Yesu i a te ia. Se a le mea te tā ua mai ai a au ua lelei. E le ai se tasi lelei. Na le toa tasi lava. O le atua lea. Ua e loa tu lafonu. A ua te mulilua. A ua te whasio te tangata. A ua te ngaoi. A ua te moli maupipelu. A ua te anga leanga. I e awa i louta mama lutina. O na tali mai lea o ia. Ua whaapea mai a te ia. Lea awa oe. Ua o tausia nā mea uma. Talo ina o ititi. Ua sila atu Yesu i a te ia. Ua alofa atu i a te ia. Ua whetala i atu foi o ia i a te ia. E tasi le mea leo i a te oe. Ina alu ia. Whaatau atu o mea uma. Ma avatu ye ua matitiwa. Ona e maua leo le oe le langi.
I le e sawai, ma ave le sa tauru, ai muli mai a tea. Ona whaanoa noa lea o ia, ona o lea upu, walu ese fo I malitinga, awa ua tele ana o loa. Ona sila solo leo Yesu, ua fetala yatu yon soo. E matua whainga tau na sa watu o e mau o le malo o le atua. Ona ofo ai leo le au soo ilana fetalainga, a ua to e tali atu Yesu ia te ilato, ua whape atu, la ufana awe, e matua whainga tau, ye whaatuatua. Ile oa, ona sa watu le malo o le atua. E whainga o fia le kamela o na ui atu le pu o le au. Ai whainga tai le maua, ona sao le malo o le atua. Ona lato matua tau whaiofo ai lea. Wa lato whilafo ai foi. Wa whaapea, a whai o lea. Wai se tasi ma whai o na whaolaina. A wasila atu Yesu ia te ilato. Wa whaapea atu. Le le mawhai e tangata na o le atua. Awa e mawhaia mea uma e le atua. Ona whai mai leo Peteru ia te whaauta. O matotu ua mea uma. Ai muli atu ia te oe. Ona tali atu leo Yesu o whaape atu. E moni. O te whai atu ia te oto. Ai se tasi o ia tu ua le whale. Po o uso, po o tua whaafine, po le tamā, po le tina, po le avā, po le whanau, po o whanua. Ona o wao ma le tala lelei. E maua lava e ia ta I sautua se lau le nei o langa. O whale, ma uso, ma tua whaafine, ma tina, ma whanau, ma whanua, a toa fo'i ma sauanga. A o leola atali e mauai leola e whaavavau. Ai peita e to o tele e ua mua, e avea ma muli, o e ua muli fo'i, e avea ma mua. Sai le ala I latou, ua wa e Yerusalema, o mua fo'i Yesu ia te I latou. Ua ufo I latou, o latou muli atu fo'i ma le matao. O ne toi ave lea e ia le toa se fulu ma le toa lua. O ta watu ia te I latou mea au o ia te ia. O whape atu whaauta, a tātou wa e nei Yerusalema. E tui na aile atali o tangata I le au whaitau langsini, ma le au tusi upu, la tau te whaasala ia te ia, ia oti. La tau te tui na atu fo'i o ia inu ese. E whaatau e mu I la tau ia te ia. E sasa fo'i ia te ia. E whianu fo'i ia te ia. A whasioti ia te ia. Ai toi tu mai uia I le asotoro. Ua mai ia te ia o Iakopo mai Ioane. Ua tali o se petaio. Ua whaapea mai. Lea awa oe. Ua mamana o ia ina e whai mo I maa ua le mea a maa ole atu ai. Ana whetala I atu lea o ia ia te ila ua. Se a le mea lua te manana o iai. O te whai a maa o lua. O na la whai mai lea ia te ia. Ia e tu mai ia te I maa ua. Ma tine nofo le tasi I lowi tūta matau. Ma le tasi I lowi tūta wa ngawale I lo mamalu. A ua whetala I atu Yesu ia te ila ua. Lua te le iloa le mea lua te ole mai aina. E mawhai ea o lua o na inu I le ipu o te inu ai. Ma ia papatisoina le papatisonga e papatisoina ia. O na la whai mai lea ia te ia. Ma te mawhaia. Na whetala I atu leo Yesu ia te ila ua. Lua te inu lava I le ipu o te inu ai. A toa ma le papatisonga e papatisoina ia. E papatisoina ai o lua. Ha o le nofo I lau I tūta matau, ma lau I tūta wa ngawale. E le o ia te a o lea o na avatu. Ai tau lava o e ua saunia mo I la tau lea mea. Wa whaalongo ai le to se fulu. O na ti ngai leo la tau loto ia Iakopo ma Ioane. A ua vala au atu Yesu ia te I la tau. O na whape atu lea o ia te I la tau. Wa o toi loa o ali I ono ese wali I tai I la tau. O e ua sili fo I o I la tau. Ua pule ia te I la tau. Ai le whaapea o tau. A o se fia sili ia te o tau.
ia whai o ia maha o tau au ona. Wa sefia mua fo ia te o tau. Ia whai o ia ma tautua o tau uma. A wā fo i o lea tali o tangata. Na le sau o ia ina ia au ona tangata ia te ia. Ai peitai, ia au ona o ia. Wa fo i nā tula naula. O le tau niola e sui i he tangata i toa tele. Wo o i ato i e riko. O le atua na ia te fo i e riko ia. A atua mona soo. Ma le moto tangata i toa tele. A ua nofo mai le awala o pati mai o le tau aso. Le atali o ti mai o. O whaatonga i mea mana. O whaalonga o ia o iai Yesu le Nasareta. O na alanga mai ai lea o whaapea mai. Yesu e. Le alo ta vita. Ia e alofa mai a te a. O na matua ma vavau atu leo tangata i to tele ia te ia. Ina ia whaalolongo ia. A o ia wā tili ai o na alanga. Le alo ta vitai. Ia e alofa mai a te a. Ua tū Yesu. Ma whetala atu. Ia wala au lia o ia. O na lato wala au atu lea i le tau aso. Ua whaapea atu ia te ia. Ia e loto tele. I nātu ia. O lo o wala au o ia te oi. O na tia i lea. E ia lona ofu. Ua tū i lunga. Ua sau ia Yesu. O na whetala ia tu lea o Yesu. Ua whaapea atu ia te ia. Se a se mea te mana o iai o te whaia ia te oi. Na whai mai leo le tau aso ia te ia. Rapo nie. Ia wa ai o nei mata. O na whetalai atu leo o Yesu ia te ia. I nā alu ia. Ua e ola oi lo whaatuatua. O na wa ai loa lea o ona mata. O na muli atu ai lea o ia. Ia Yesu le ala.